Türkiye'de yaşanmış en büyük uçak kazası. Antalya'ya doğru yola çıkan Türk Hava Yolları uçağında kaptan pilot idareyi ikinci pilota bırakarak arkadaşlarının yanına geçti. İkinci pilotsa daha uçuşun 26. dakikasında iniş için kuleye haber veriyor. Kule ise daha radarda bile görünmüyorsunuz, lütfen alçalmayın diyor. Pilotsa size mi inanayım gözlerime mi diyerek alçalmaya devam ediyor. Ancak bu gördüğü yer pist değil, düzenli şekilde döşenmiş sokak lambası ışıkları. Kaptan pilot uçağın alçaldığını fark edip kokpite müdahaleye gitse de artık çok geç oluyor. Kaza sonrası alanda bazı kişilerin cesetleri bile tespit edilememiş, çoğununki ise kazanın yaşandığı bölgeye gömülmüştür.